Parapas, segunda ubicación del nuevo mapa de Avatar World. Vamos a ver. Porque así nos vamos. Por acá. Miren. Miren. Tenemos esto. Eso es lo próximamente. No sé. Pero voy a visitar la nueva Parapas. Ya mi personaje de Parapa. No sé si me vieron el video pasado. ¡Oh! Parapas. ¡Ah! Ay, no, Parapas. Parapas, miren qué es esto. Muchas maripositas. Qué lindo. Miren la vaquita. Voy a hacer animaciones. Esperen, Parapas. Quiero ver si lo puedo subir. No. Ah, porque creo que estás bebé. Creo que... A ver, despertate. Más grande. ¿Puedo subirme? No. Pero Parapas es increíble. Ay, voy a pasar un ratito, ¿eh? Bueno, Parapas. Me encantó. Pero acá tenemos, bueno, prácticamente las primeras maripositas que pueden vivir de Avatar World. Esto es increíble. Sí, Parapas. Ignoren que por acá, no sé, pero parece que como que mi celular hoy se rompió. Entonces, vamos a seguir. ¡Epa! Y esa caballa, no, re chita hasta, mirá. Ay, mirá, o sea, una cabecita para Sunifuni más o menos, creo. Porque vieron que Sunifuni estaba embarazada de los bebecitos, como en el video pasado. A ver, no la puedo... ¿Qué pasa con Avatar World? ¿No la puedo montar? No la puedo montar. Capaz añadieron chiquititos, ¿eh? Pero paz, eso es decisión mía. Vamos a ver más acá. ¡Oh! O sea que ahora podemos pasar por nuestra parte, ¿eh? Eso está bueno. Pues seguimos para paz. Mira, ¿puedo estar en la hamaca? Entonces, vamos a hamacar. Para paz, miren, hamacando en mi nueva. Me encanta. ¿Tenemos secretitos? No, creo que no. No, nadie... No, pero... Es que no sé si tiene pelo. Tenemos... podemos... ok. Pues, vamos a estar acostados. Increíble, Parapas. ¿Hasta ahí es? Bueno. Yo pensaba que era... Bueno, no pasa nada. A ver, quiero ver los nuevos GIFs, Parapas. Sé que tanto le digo Parapas, perdón. Este único. No, Parapas. Entonces, ¿por qué nos dan uno? Lástima que no tengo gatito en Avatar World, Así que el que sea de perrito se le pongo. Creo que ese era el de gatito. No tengo ni idea cuál es el de perrito y gatito. Pero, a ver. Hoy tengo que hacer mis niveles de experiencia. Bueno. Vamos a poner al perrito Floki. Aunque el otro que se volvió enfermero. Le puedo poner cualquiera. O sea, que le puedo poner este. Sí. O sea, que le puedo poner cualquiera. Creo que este es el de gatita. Creo que es este. Ahí está. ¡Pero qué tierno! Primer secretito. No podemos ir allá. Bueno, me llamó la atención. Pero Parapas es increíble. Vamos a ir a este mapa. Sí. No, todavía no tenemos. Pero vamos a ver los nuevos ADPAs. No voy a pagar ninguno, pero quiero ver los nuevos. Bueno, creo que este es el nuevo pack. Vale, este mes. Pues Parapas es todo lo que sé de la actualización. Bueno, adiós Parapas.